Nú þú er skipti fyrir Hauk og hérna, hvernig svona sérð þú veturinn fyrir þér? Ég bara mjög jákvæður fyrir veturinn, eins og er náttúrulega mikil svona óljósa í hvernig framhaldið verður en ég bara með metnaðinn sem í stjórninni og í mati og í leikmönnum sem eru komin og þegar þá er ég bara þvílíkt spenntur og bara mjög ákveðin í að taka á við þetta verkefni sko. Þitt hlutverk, svona vantilega búið að ræða að þessi við einhver þitt hlutverk, hvernig verður það og því vetur í þessu haukalið? Já, ég meina af þessum fundum sem ég hef verið að taka við á þessum spjöllum þá verður rúglega mikið að mæða á mér sem er bara akkurat það sem ég vildi og þarna eitthvað svona stórt hlutverk sem að ég vill taka þátt í og vill fá ábyrðin á og þarna og ég held bara að ég sé bara á réttum stað til að gera það og þarna stóra ástæð fyrir okkur ég valdi Hauka var að þarna þeir buðu mér fram hlutverk sem að ég var mjög spenntur fyrir og mér leið eins og væri að skrifa áfram í mínu ferli. Glæsilegt, takk fyrir. Takk.